Намасте, Меридосту! Здравствуйте, мои друзья! Сегодня тема нашего урока – природа. Природа. Пракрити. Пракрити. Цветок. Фул. Фул. Лес. Ван. Ван. Поле. Кшетр. Кшетр. Дерево. Пер. Пер. Горы. Пахар. Пахар. Пальма. Пам. Пам. Трава. Гхас. Гхас. Вода. Пани. Пани. Море. Самудр. Самудр. Река. Нади. Нади. Желаю вам успеха в изучении хинди. Альвида!